الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saayiŋ ɲiŋ ne mu n na kacaa la siidulaa 13-njaŋo ti, ka ke leetaroo ti ka taa Fofana kaŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be mutaroo ke kaŋ ɲiŋ diinoo kono ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne, wo kacaa m be wo le kono. Tuma la miŋ na bidaŋo ate le faŋo mu diinoo kono problème baa ti, miŋ ye problemoolu bee wuluu. Woto wo kamma la, tuma la miŋ na a keta ɲoo saba bundaa ti lonnaalu teema, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ ɲaama. Kuma fula niŋ moolu ye ɲoo soosoo, walla wo ɲiŋ munta ko niŋ moolu waaliita kuma fula kaŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ kuma fuloo kono kiliŋ ne be ke la sahayaariŋo ti. Woto jaŋ miŋ be dendiŋ bidaŋo la kuwo la, kumoo sahayaariŋo m be wo le fo kaŋ moolu ye jaŋ, ko moolu si i lamoyi. Ka a je ko sunna duŋ kele be miŋ fo kaŋ ko, كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Kiilaa la kumakaŋo kaŋ, wo le mu kumoo ti miŋ sahayaata, ka a je ko bidaŋ wo bidaŋ diinoo kono, a bee mu bidaŋo le ti. Kuu kuta wo kuu kuta diinoo kono, bidaŋo le mu a ti, bidaŋ wo bidaŋ muumee bee mu filibanteyaa le ti. Wo le mu bidaŋ kende te keeriŋ diinoo kono. A ka munta n na diyaamoo be dendiŋ wo le la jaŋ. Bari ŋa a loŋ ne ko moolu le be keeriŋ minnu ye a loŋ ko wolu le ka bidaŋo faasaa diinoo kono, ka a fo ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne. Saayiŋ minnu ka a fo ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne, saayiŋ la kacaa kono jaŋ n na ɲiŋ leetaroo 13-njaŋo kono miŋ ka taa Fofana kaŋ, aniŋ a la mooɲoolu muumee bee, m be kacaa miŋ ke la ɲiŋ walaadaa miŋ dii la i la jaŋ, puru ɲiŋ kamma la i si fahamu. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ, itolu ka a fo miŋ na diinoo kono ko bidaŋ kendoolu. I ka bidaŋo miŋ faasaa diinoo kono, saayiŋ wo mu bidaŋ jumaalu le ti? Saayiŋ jaŋ n na kacaa be tuku la wo la, kacaa jaŋ a kummaayaata baake. Wo le mu ɲiŋ ti ko itolu ka kuwolu minnu taa ka i coodi diinoo kono, i ka minnu coodi ko bidaŋ kendoolu lafita puru ɲiŋ kamma la moolu ye minnu tu jee ka i taamandi diinoo kono bidaŋ kendoo tooyaa la, wolu mu kuu jumaalu le ti diinoo kono, n lafita ŋa wolu le taa ŋa i jiibee, ŋa naa a je, ŋa a samba sariyaŋo kono, ŋa a peesa, ŋa a jiibee fo tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, wo kuwolu bidaŋolu le mu ti ba walla fo i maŋ ke bidaŋo ti. Kaatu bidaŋo wo te diinoo kono, i ka a fo miŋ ye ko bidaŋ kendoo, بدعة حسنة, wo maŋ soto at all, wo maŋ soto. I sonta, i maŋ soŋ, i ye a fahamu, i maŋ a fahamu, a maŋ soto, a maŋ tara diinoo kono. Miŋ mu tooɲaa ti, wo le mu ti ko bidaŋ kende te keeriŋ. ليس هناك بدعة حسنة، بل إنما كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko moolu diyaamu kaŋ jaŋ. Saayiŋ ŋa a miira itolu suufiyoolu minnu ka diyaamu bidaŋo la kuwo la, ŋa naa sii ka kuwolu minnu faŋolu faasaa, itolu ka minnu coodi ka a fo miŋ na ko, i ka minnu ke diinoo kono, i ka a konte ko bidaŋ kendoolu mu a ti ɲiŋ Senegal niŋ Gambia kono moofinduu jaŋ. Saayiŋ m be wo le taa ŋa i tomboŋ ŋa a jiibee. Jee to, niŋ ŋa wolu kuwolu korosi ŋa i jiibee ŋa a karaŋ, niŋ bidaŋo le mu a ti, m be a loŋ na le, niŋ a maŋ ke bidaŋo le fanaŋ m be a loŋ na le. Woto saayiŋ moolu si i lamoyi, i si i lamoyi hakkiloo la de. Baawo ŋa a fo ali ye ne ko, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka diinoo bidaŋo taa ka a ke diinoo kono, moolu le mu ti miŋ ye a loŋ ko i doolu bi jee fembaa maŋ bidaŋo fahamu. I ye too soto diinoo kono, moolu be i nooma, bari i maŋ bidaŋo faŋo fahamu haqiqatan. Doolu bi jee, i ye bidaŋo fahamu, i ye a loŋ ne, bari bidaŋo i be a ke kaŋ diinoo kono duniyaa nafaa ɲinoo le saaboo kamma la, komi ko n na kacaa doo bi naa fo la ɲaameŋ ɲaama. Bari woto jante moolu si i lamoyi baake, n na ɲiŋ leetari 13-njaŋo kono, miŋ ye a loŋ ko a ka taa Fofana kaŋ, aniŋ a mooɲoolu minnu ye a loŋ ko i be bidaŋ kuwo faasaa kaŋ ko bidaŋ kendoo be diinoo kono le. Saayiŋ i ka a fo miŋ na ko bidaŋ kendoo be diinoo kono, ŋa taa wolu tomboŋ naŋ, ŋa i jiibee fo bidaŋolu le mu ti fo i maŋ ke bidaŋo ti bammaa to. Woto moolu si i lamoyi baake, jaŋ kummaayaata baake le de. Jaŋ mu bundaa le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu semi-final. هو الدور قبل النهائي. Ɲiŋ ne mu الدور قبل النهائي. Saayiŋ ɲiŋ ne ɲiŋ bota jee miŋ bi wo le be ke la labaŋo ti. Woto janto, jaŋ fanaŋ be duu la baake. Moolu si hakketo baake la, moolu si i lamoyi ne kende, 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 kende ke. Moo wo moo niŋ a ye a tara ko ite be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ ɲiŋ diinoo kono, aduŋ i lafita i tilenta le, i lafita ka a loŋ ko muŋ ne mu tooɲaa ti. M be naa wo le fo la miŋ be naa, kaatu programoo ɲiŋ, i ka a fo a ye ko Sawtul Haq al Islami. Islaamoo kumakaŋo tooɲaa. M be laariŋ ko m be feŋ wo feŋ fo la jaŋ, i taata daa wo daa, i be wo le tara la sariyaŋo kono. Aduŋ hani a ye a tara ko duniyaa lonnaalu bee le benta, ɲiŋ ne mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko m be a fo la. M maŋ a fo ko ŋa a loŋ, bari ŋa a loŋ ko m be miŋ fo ko wo le mu tooɲaa ti, wo le ye a tinna n ka ɲiŋ kumoo bee fo. Saayiŋ ŋa jiibeeroo ke baŋ, baadiŋolu, ɲiŋ kawandilaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be Senegal niŋ Gambia kono, minnu ka a fo ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne. I ka bidaŋ kuwo ɲiŋ taa i ka a faasaa. Saayiŋ ŋa a tomboŋ baŋ, ŋa kuu kiliŋ tomboŋ naŋ. Moolu ka ɲoo saba baake kuwo miŋ na baa baa baake, ŋa naa ŋa a jiibee sariyaŋo kono baŋ fo tooɲaa tooɲaa be daamiŋ. Wo mu bidaŋo le ti baŋ walla fo a maŋ ke bidaŋo ti. Woto jaŋ, wo le mu jiibee taa ti jaŋ. Moolu si hakiloo tu baake n ka miŋ fo. Wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ nte ŋa kuwo miŋ tomboŋ jaŋ ka naa ka a sumaŋ ka a ke balansoo ti jaŋ. Wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko gamoo. Gamoo miŋ ye a loŋ ko a ka ke n na bankoolu kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, aniŋ banku doolu duniyaa kono, i ko i ka kiilaa la wuluuluŋo, i ka wo le juura. Wo kuwo ɲiŋ n lafita ŋa wo le karaŋ jaŋ ka a jiibee saayiŋ fo bidaŋo le mu a ti walla fo a maŋ ke bidaŋo ti. Baawo gamoo la kuwo ɲiŋ ɲanta pour ka a kacaa faŋo ye, gamoo dammaa dammaa. Bari ŋa a samba naŋ ŋa a bulandi programoo kono jaŋ, pour ɲiŋ kamma la ko ka ate ke sumandaŋo ti ka a jiibee ko, i ka kuwolu minnu taa i ka i ka a fo ko bidaŋ kendoolu le mu ti, i ka a fo meŋ na ko bidaŋ kendoo be diinoo kono, pour ɲiŋ kamma la ko i si siloo soto noo pour ka kuwolu taamandi, i ka mennu taamandi diinoo kono, aduŋ a ye a tara ko hakiikatan wo le mu bidaŋolu le ti. N ko ŋa taa gamoo tomboŋ naŋ jee ŋa naa naati, ŋa wo le samba naŋ saayiŋ. Woto gamoo jaŋ, gamoo la kuwo i si a jiibee ɲaa wo ɲaa, ntolu ŋa a loŋ ne miŋ mu gamoo ti. I si a jiibee ɲaa wo ɲaa, kumoo sahayaariŋo kaŋ, tooɲaa kaŋ, sariyaŋo fahamu ɲaa kaŋ, aniŋ tiliŋo kaŋ, gamoo mu bidaŋo le ti diinoo kono. Gamoo bidaŋo le mu a ti diinoo kono. Moo wo moo niŋ a ye a tara ko i maŋ soŋ jee la, woto i maŋ a fahamu le baŋ, walla i be tawoo le la, bari gamoo mu bidaŋo le ti. Muŋ ne ye a tinna gamoo mu bidaŋo ti? Saayiŋ n ka naa diyaamu wo le la. Ali te lamoyi de. Gamoo jaŋ, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko foloo, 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 niŋ i ye a jiibee niŋ tafundoo la karoo la, gamoo mu tafundoo le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a dundi diinoo kono kiilaa taariŋ koolaa sallallahu alayhi wa sallam. Tafundoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a dundi jee, wo tafundoo wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye tafundoo soto diinoo kono i ye a dundi jee ko, ɲiŋ gamoo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kiilaa wuluuluŋo ɲiŋ, i ko i ka wo le juura. I ka kirimbaasoo ke jee, wo kirimbaasoo miŋ ye a loŋ ko i ka a ke jee, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo maabeeta jee, i maarii be duniyaa haaji jaaroo le soto la. Fisamanteyaa le bi jee, fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko a warata. Fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko a warata. Wo fisamanteyaa ɲiŋ, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko niŋ moo wo moo maabeeta jee, i la duniyaa haajoo le be jaara la. Wo gamodulaa ɲiŋ fanaa kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallama, ate fanaa faŋo ka maabee jee le. Ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo. Woto wo mu tafundoo le ti miŋ ye a loŋ ko toloolu ye a taa, ye a tunkaŋ, ye a dundi diinoo kono, a ye a tara ko asalan a maŋ tara jee. Ka a fo ko dinkiraa mu a ti miŋ ye a loŋ ko fisamanteyaa le bi jee, niŋ moo wo moo naata i maabeeta gamedulaa to, ka a je ko kiilaa la wuluuluŋo juuroo le mu, fisamanteyaa le bi jee, fisamanteyaa le minnu ye a loŋ ko itolu ka minnu fo ko duniyaa haaji jaaroo, i ye feŋ wo feŋ ki jee naafuloo to, i be Ala la siloo, i be wo le balundi kaŋ, aduŋ fanaa i be fisamanteyaa soto la jee, i be duniyaa barakoo soto la jee, ali la dimbaayaa to, aniŋ ali la naafuloo to, aniŋ ka a fo ko kiilaa ka maabee jee le, aniŋ tafundoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo kuwolu ɲinnu la. Ɲiŋ muumee bee feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ sahayaa. A maŋ sahayaa, a maŋ tara Alkuraana kono, a maŋ tara hadiisa kono, kiilaa maŋ a fo dulaa to, kiilaa faŋo maŋ a loŋ fereŋ, sahaabalu maŋ a loŋ fereŋ, sahaabalu la nooma saataralaa la nooma saataralaa la nooma saataralaa maŋ a loŋ fereŋ, sanji kemeyaa teelu tambita diinoo kono, wo koolaa moolu ye a miiroo naati. Woto jaŋ a keta tafundoo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko bid'atun i'tiqadiyya. Ite le ye ɲiŋ tafundoo ɲiŋ taa, i ye a naati, i ye a dundi diinoo kono, a ye a tara ko a maŋ tara jee. Woto jaŋ to tafundoo la karoo la, a mu bidi'a le ti. Kaatu a maŋ sabati sariyaŋo kono, moo te feŋ fo la jee, daliiloo miŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ sembe miŋ na, i ka miŋ feefee, wo daliiloo niŋ waati miŋ na m be diyaamu kaŋ gamoo la kuwo la jee, wo fanaŋ be koyi la jee le, bari comme ko m maŋ tara wolu kaŋ spécially, woto jaŋ m be miŋ fo kaŋ jaŋ ŋa gamoo ke exemple le ti jaŋ. Tafundoo miŋ bi jee kiliŋ, a maŋ daa, i ye tafundoo taa, i ye a tafundi diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko a a maŋ tara sabatiriŋ jee, a maŋ ke tooɲaa ti, wo mu kuu jawobaa le ti diinoo kono, musilimoo maŋ ɲaŋ puru ka wo ke. Baawo ali ka a moyi le, Senegali bankoo kaŋ, moolu ka loo, aniŋ Gambiya kono, i ka loo, i ka a fo ko Gambiya dulaa to Kiilaa ka maabee je le, sallallahu alayhi wa sallam, ka maabee je le ruhiyan. Ɲiŋ kumoo mu faniyaa le ti, a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ, bari filibanteyaa kumoo loŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ miiroo, ɲiŋ aqida ɲiŋ, a mu jahiliya aqida le ti, a mu dalala, filibanteyaa, wo le mu Kiilaa ka miŋ fo, kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. I maŋ a je filibanteyaa ɲiŋ naata. Ite ye a miira ko Kiilaa ka maabee Gambiya dulaa to, Alkuraana maŋ a fo i ye, Kiilaa maŋ a fo i ye. I ye a muta ko niŋ miŋ maabeeta, joola haajoo bee le be jaara la. I ka a fo ko baraajoo le be jee, ka naa ka kirimbaasoo ke, wo beŋo miŋ ke jee, wo tabulu doŋolu niŋ wo kuu jamaalu miŋ ye a loŋ ko a bee ka ke jee. Ali ka beŋolu minnu ke jee, moo kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ye a karaŋ sariyaŋo kono. Wo kuwo la kiitiyo, fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko i be jee, ka wo bee taa ka moo karandi a la, a ye ke walaa daa ti, a maŋ soto. Bari miiroolu doroŋ moolu le ye a naati doroŋ. Woto kiliŋ, a tafuntoo la karoo la, niŋ i ye a je, i be a je la a keta bid'atun i'tiqadiyya. Wo le ye a tinna jaŋ to, fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko, gamoo ka ke muŋ ne kamma? Gambiyanaalu ka gamoo ke ɲiŋ ne kamma ko, hani niŋ Ala taa duniyaa feŋ ɲinoo be jee, n be wo bondi la jee le, bari saayiŋ n be miŋ ma, ŋa a ɲiiɲandi ko Gambiyanaalu ka gamoo ke ɲiŋ ne kamma ko, puru Kiilaa ŋaniya kendoo, puru ka Kiilaa wuluuluŋo ɲiŋ taa puru ka a juura. Haa, ŋaniya kendoo wo le mu, ŋaniya kendoo le ye a naati puru ka Kiilaa la wuluuluŋo ɲiŋ taa puru ka a juura. Wo le mu fulanjaŋo ti bii. Wo ŋaniya kendoo miŋ ye a loŋ ko, i ye a naati naŋ diinoo kono fo itelu ye ɲiŋ miiroo soto ka a je ko bari saayiŋ batu ŋa Kiilaa la wuluuluŋo ɲiŋ taa puru ŋa a juura, baawo moo miŋ ye ɲiŋ miiroo naati diinoo kono, a ye a naati wo le kamma. Woto wo kamma la ko, wo ŋaniya kendoo faŋo siifaa, ɲiŋ siifaa le faŋo bidaŋo ti diinoo kono. I ka a fo ɲiŋ ne faŋo ye al-ibtida'u fi ddin. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kuu naati, bari kuwo ɲiŋ faŋo maŋ ke baara jawu ti de. Bari kuu kendoo le mu a ti, ite ye a dundi diinoo kono, bari Ala batu ŋaniyo i ye a dundi wo le kamma. I ye Ala le kanu, i ye diinoo le kanu, wo le ye a tinna i ye wo taa, i ye a dundi diinoo kono, bari a maŋ sabati sariyaŋo kono, i ka a fo ɲiŋ ne faŋo al-ibtida'u fi ddin. Niŋ i taata Alkuraanoo kono, Alkuraanoo be a fo la le, Ala ka a fo, wo le Ala ka a fo ali annasaara le ko, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a mardatillah. Rahbaniyata jaŋ feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko Ala batu ɲaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko, walla Ala batu ɲaa sistemoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko annasaaraalu ye a ke i la diinoo kono. Ahlul kitab ye a ke i la diinoo kono, ɲiŋ kamma la ko, i ka i faŋo jihadi Ala batoo la, faŋ jihadi ɲaa miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ miŋ laa i kaŋ. Ka i faŋ kuntundi duniyaa niidiyaa kuwolu muumee bee la. Ka i faŋo toora Ala batoo la, Ala batu ɲaa, ka i faŋo taa, ka taa fere Ala batoo la, i ye jamfa moolu la fereŋ. I ye i la duniyaa baluwo muumee bee ke Ala batoo ti. I la waatoo bee i ye a bee ke Ala batoo ti, i ka a fo a ye ko rahbaniya. Wo rahbaniya, Ala ko, wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Itelu le ye wo taa i ye a dundi diinoo kono, bari n maŋ a taa ŋa a ke, n maŋ a ke, itelu le ye a bidaŋ ke diinoo kono. Ibtada'uha, i ye a bidaŋ ke diinoo ɲiŋ kono, ma katabnaha alayhim, nte maŋ wo farlandi i kaŋ de. Bari illa ibtigha'a mardatillah, bari ɲiŋ ne kamma ŋaniya kendoo ye a ke wo le kamma, bari wo ɲaa wo ɲaa bidaŋo le mu a ti. Bidaŋo ɲiŋ ne mu, bidaŋo faŋo, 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 faŋo. Wo le mu ɲiŋ ti ite ye ŋaniya kendoo miŋ soto, i ye kuu taa, i ye a naati diinoo kono, aduŋ baara kendoo le mu a ti, bari soko niŋ a keta baara jawo ti. Hani niŋ a keta Ala batoo faŋo la kuwo le faŋo ti. Bari i ye Ala batoo ke keeɲaa la système la, système miŋ ye a loŋ ko, miŋ maŋ tara sariyaŋo kono daameŋ doroŋ, i ka a fo wo le ko bidaŋo diinoo kono. Wo le a ka a fo ko wa rahbaniyatan ibtada'uha. Aduŋ rahbaniya ɲiŋ maŋ ke baara jawu ti. A bee mu Ala batu kuwo le ti, bari Ala batu ɲaa ɲiŋ, i maŋ Ala batu ɲaa ɲiŋ faŋo, i maŋ a baara ɲaa ɲiŋ, i maŋ wo waaliɲooyaa le. Bari i ye a waaliɲooyaa keeɲaa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ka a ke niŋ jihaadoo miŋ na, faŋ jihaadoo miŋ na, aniŋ faŋ baloo miŋ na, aniŋ ka taa fere, wo keeɲaa ɲiŋ maŋ tara diinoo kono, diinoo ɲiŋ maŋ tuŋ kaŋ wo ɲaama. Wo le ye a tinna Ala ko wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Wo rahbaniya yaa, m bee ŋa a loŋ ko wo mu baara kendoo ti, wo mu kuu kendoo ti, ŋaniya kendoo le mu a ti. Bari i maŋ a je Kiilaa sallallahu, niŋ i taata Alkuraanoo kono koteke ŋa taa. Niŋ ɲiŋ maŋ i wasa, wo siifaa miŋ ye a loŋ ko ite ka a ke diinoo kono, i ka a fo a ye ko tashri'u. Tashri'u jaŋ wo le mu ite ye sariyaŋo ke diinoo kono. Wo le mu i ka kuu ke diinoo kono, moolu ka miŋ baara. Hani niŋ a keta baara kendoo le ti de. Wo le ye a tinna Ala ka a fo ko, am lahum shuraka'u shara'u lahum mina ddini ma lam ya'zan bihi llah. Ala ye jee bayi de. Ye, minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ sifaa ke diinoo le kono, ka kuwolu taa ka i ke diinoo kono tenteŋ. Fo wo le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko deeɲoolu le be i bulu baŋ, Ala tanoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka sariyandiroo ke diinoo kono, feŋo Ala maŋ duɲa miŋ na baŋ? أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ye wo bayi. Wo le ye a tinna rahabaniya miŋ fo ɲaa be a kaŋ teŋ, ɲiŋ bee wo bee ŋa a loŋ ne ko mu ŋaniya kendoo le ti. I ye i faŋo jihadi Ala batoo la, konti la Ala maŋ miŋ laa i kaŋ. Miŋ ka a tinna faŋ fo hakkoo doolu bi jee, wo doolu ka, i buka kuwo doolu faŋo, i buka loo noo kuwo doolu la. Wo siifaa kiilaa ko ate diinoo kono, a ko, لا رهبانية في الإسلام. Wo Islaamoo diinoo kono, wo kuu siifaa ti jee. Wo le ye a tinna saahiboo doolu ye a siifaa, ye a tiliŋ diinoo kono le, kiilaa la diinoo kono le, ka i faŋo jihadi Ala batoo la, konti maŋ tara miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ keeɲaa miŋ faŋo laa ite kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo ye sunnoolu looɲaa faŋo ɲiŋ, a ye a waali ɲoo le, kiilaa ko i ye ko niŋ moo wo moo ye wo ke daameŋ doroŋ i maŋ tara la kafoo kono koteŋ. Woto wo alihaaloo ɲiŋ, muŋ ne ye a naati? Wo Ala batu ɲaa alihaaloo, kuu kendoo le mu a ti, ŋaniya kendoo le mu a ti, bari wo ŋaniya kendoo ɲaa wo ɲaa, sariyaŋo maŋ a taa. Kiilaa ka a fo le ko, من أحدث في أمرنا هذا ما. Maajaŋ sistemoo miŋ ye a loŋ ko a te jee, فهو رد, sariyaŋo maŋ wo taa, diinoo kono kuwo le mu wo ti. Woto janto gamoo miŋ ye a naati jaŋ, ŋaniya kendoo le ye a tinna i ye gamoo samba naŋ. Wo ŋaniya kendoo miŋ ye a tinna ite ye wo miiroo ɲiŋ taa i ye a dundi diinoo kono. Aduŋ kuu kende baaroo le mu a ti. A maŋ ke ko a fo ko sariyaŋo la kerekeroo miŋ be safeeriŋ, a be laariŋ ka wo le timmandi hani. Bari ite le ye wo miiroo ɲiŋ taa i ye a dundi diinoo kono daameŋ doroŋ i ka a fo wo le ko bidaa, wo buka daa. Fula di. Woto n si a fo i ye ko sabanjaŋo jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, gamoo ɲiŋ ye a naati, ye a naati muŋ ne kamma? Kiilaa صلى الله عليه وسلم kanoo. Di, ŋa a fo ko kiilaa kanoo, i ye gamoo ɲiŋ ye a samba naŋ wo le kamma ko haa. I ye a loŋ kiilaa kanoo mu miira kendoo le ti di, i ko ŋa ɲiŋ kuu kari ke kiilaa kanoo le kamma, wo le ye a tinna i ye a miiroo naati. Ali ka a ke feetoo ti diinoo kono ko haa, ali ye a dundi diinoo kono ko haa. Wo mu miira kendoo le ti, hakkiloo buka bala wo la. Bari saayiŋ taa sariyaŋo jiibee baŋ, fo sariyaŋo ka wo ke le baŋ? Jaŋ ne mu diina fahaamu ɲaa ti, i ɲanta pour ka diinoo fahaamu daamiŋ ɲaama, jaŋ. Jaŋ ne mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta pour ka daamiŋ fahaamu baake. Fo sariyaŋo ka wo taa le baŋ? Ite le wo ŋaniyoo miŋ ye a loŋ ko i ka kiilaa kanu, wo le ye a saabu i la kiilaa kanoo, wo le ye a tinna i taata kiilaa la wuluuluŋo juuroo miiroo naati. I ye a ke kiriŋ-baasoo ti diinoo kono. Kiilaa kanoo saaboo kamma la, m be jee dammaa le to de. Kiilaa kanoo. Taa wo jiibee sariyaŋo kono baŋ. Niŋ i ye kiilaa le kanu صلى الله عليه وسلم, i lafita pour ka feŋ ke diinoo kono, kiilaa kanoo saaboo kamma la, i be Alkuraanoo le ɲininkaa la foloo. Fo i taa i ye Alkuraanoo ɲininkaa foloo de. I be taa Alkuraanoo kono i ye a jiibee fo kiilaa, niŋ moo ye kiilaa kanu, a lafita pour ka kuu ke diinoo kono, fo sariyaŋo ye muŋ ne, wo kiitiyo be ɲaadii sariyaŋo kono. Niŋ i taata Alkuraanoo kono, Ala be a fo la i ye ne ko, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. قل, kiilaa, a fo moolu ye ko, إن كنتم تحبون الله, niŋ a ko ali ye Ala kanu, فاتبعوني, ali nte kiilaa nooma. I ye a je le. Niŋ a ye a tara ko ali ka ali ye kiilaa le kanu, kiilaa kanoo mu kiilaa noomoo le ti. I ka a fo wo le sariyaŋo kono المتابعة. Wo le mu sarti fulanjaŋo ti miŋ ka hadamadiŋo la baaroo muta. Kiilaa ye kuwolu minnu ke, diina Ala batu kuwolu kono, i ka a bula a nooma wo le ɲaama de. Woto niŋ ite ko i ye kiilaa le kanu, kiilaa kanoo le ye a tinna i be wo ke la Ala kuwo, Ala kanu fo niŋ ye a saabu i ko i be kiilaa le nooma kaŋ doroŋ, kiilaa la sunnoo niŋ a ye a tara ko i be wo le nooma kaŋ, woto saayiŋ gamoo la kuwo kiitiyo be ɲaadii le? Gamoo meŋ be dendiŋ kiilaa la wuluuluŋo la. Kiilaa la wuluuluŋo, muŋ ne mu sunnoo ti wo to? Wo le mu ɲiŋ ti ko i maarii ye teneŋolu suŋ. Fo teneŋ luŋ kiliŋ ne mu baŋ, fo fula le mu baŋ, fo 10 ne mu baŋ, fo jaŋ ne mu baŋ, i ye miŋ noo ka teneŋ luŋo taa ka a suŋ, wo le mu baraajoo ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, wo le mu a la siloo ti. Woto niŋ ite ye kiilaa kanu, i ko i be kiilaa kanu la, aduŋ Alkuraanoo ko, niŋ i ye Ala kanu, i ka bula kiilaa la siloo le nooma, a la sunnoo. Woto janto muŋ ne ye a tinna i maŋ bula pour ka kiilaa la wuluuluŋo pour ka a juura, muŋ ne ye a tinna i maŋ suŋo ke, i ka taa kiriŋ-baasoo ke? Kiriŋ-baasoo miŋ ye a loŋ ko kiilaa nene maŋ a loŋ doo to, a nene maŋ a fo doo to, saahiboolu maŋ a ke, moo fuloolu minnu bee tambita, wolu meŋ bee maake, wo kiriŋ baa soo baake diinoo kono, i be suŋo tu la jee. Niŋ i ye suŋo tu jee daameŋ doroŋ, i taata i ye kiriŋ baa soto daameŋ doroŋ, wo mukhalafa ti, janto i ye sunnoo waali ɲooyaa le. Wo le faŋo, wo le na bidaŋo niŋ i be a karaŋ na diinoo kono, i be a tara la تعريف البدعة اصطلاحا هي مخالفة سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Kiilaa la sunnoo waali ɲooyaa, wo le mu bidaŋo ti. I maŋ a je kiilaa la sunnoo mu ɲiŋ ne ti ko, musilimoo niŋ i be kiilaa la wuluuluŋo, i be wo le juura la, niŋ i be wo le juura la sariyaŋo kono i ka suŋo le ke. I maŋ a je janto, biriŋ i ye wo waali ɲooyaa daameŋ doroŋ, i ye kiriŋ baa soto daameŋ doroŋ, saayiŋ a keta bidaŋo ti. I ka a fo le ko al bida, i maŋ a je saayiŋ, wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a feeɲata jaŋ. I ye a je. Wo bota jee koteke, ŋa taa naaninjaŋo to koteke. Pointoo naaninjaŋo miŋ be janniŋ a la bidayaa la, gamoo la bidayaa, ka a je ko bidaŋo le mu a ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, minnu ye a loŋ ko i be gamoo ke kaŋ, i ka miŋ ke gamoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, kiriŋ baasoo ɲiŋ miŋ be a ke kaŋ, wo mu muŋ ne ti, wo faŋo jaatoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko al iidu. Al iid. Iidu jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko feetoo. Feetoo, ka feetoo taa ka a ke diinoo kono, feetoo. Isilaamoo diinoo feetoolu be jee le, feeti saba. Feetoo le miŋ ye a loŋ ka a fo al iidu sanawi, saŋ wo saŋ feetoo diinoo kono. Saŋ wo saŋ feetoo diinoo kono, moolu ye gamoo ke wo le ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, Iidul Fitr, wo le mu musilimaa diinoo kono. Sunkala sali feetoo. Iidul Adha, wo le mu bannaa saloo ti. Bannaa sali feetoo. Aniŋ iidi jumaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, n si a fo miŋ ne ko musikotoo. Wo le mu yawmu Ashura, wo le mu feeti sabanjaŋo ti diinoo kono, miŋ ye a loŋ ko moolu ka beŋ miŋ na saŋ wo saŋ, miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo le ye wo landi, wo mu sariyaŋ kuloo le ti. Woto wo mu sariyaŋo le ti. Woto saayiŋ feetoo jaŋ ne bi jee saba. Feetoo jaŋ ne bi jee saba. N si a fo ko lookuŋ kono feeti kiliŋ, wo le mu jumoo ti. Bari saayiŋ saŋ wo saŋ feetoo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, wo le mu saba ti, sariyaŋo ye miŋ naati. Sariyaŋo la naani mu wo le ti. Bari i maŋ a je gamelaalu naata, i ye naaninjaŋo ke jee. Wo naaninjaŋo ɲiŋ wo le mu al ihtifalu bi iidi milad nabi sallallahu alaihi wasallam, wo le mu ti ko, wo le mu al iidu sanawiyu thani. Itolu ye miŋ taa ye a tunka ye a ke diinoo kono. Ar-rabi, naaninjaŋo mu wo le ti saayiŋ. Saayiŋ jaŋ lafaroo maŋ ke jee baŋ? Ahankay, lafaroo keta jee le. Kaatu ko wo iidoo miŋ ye a loŋ ko ali ka a ke, wo le mu wo saŋ wo saŋ feetoo miŋ ali ka a ke tenteŋ, kiilaa la jamaanoo wo maŋ tara jee. Niŋ i ye bidaŋo karaŋ, bidaŋo ka a fo i ye ne ko wolu le mu kuwolu minnu ye a loŋ ko moolu ye i ke diinoo kono, bari kiilaa la jamaanoo fanaŋ maŋ tara keriŋ. Kiilaa maŋ tara a kaŋ, a la saayiboolu maŋ tara a kaŋ. Miŋ be ko gamoo be ɲaamiŋ ɲaama. Saayiŋ kiilaa be muŋ ne kaŋ, wo le mu suŋo ti. Bari i maŋ a je suŋo fili jee ko i be kiriŋ baasoo ke la diinoo kono. I la wo naaninjaŋo miŋ ye a ke jee. Ite miŋ ye saŋ wo saŋ feeti naaninjaŋo taa ye a ke diinoo kono. Wo i ye lafaroo le ke diinoo kono, wo mu bidaŋo le ti. I ka a fahaamu le. A maŋ daŋ wo la de, luulunjaŋo. Wo feetoo miŋ ye a loŋ ko ali ka a ke, wo kiriŋ baasoo, ali ka a ke ke ɲaameŋ ɲaama, m bee ŋa a loŋ ne. Ka tabuloolu taa, ka tabuloolu sele. Hani niŋ i maŋ tabuloo sele faŋ, moolu ye taa beŋ, kiriŋ baasoolu ye ke, kewolu niŋ musoolu ye beŋ jee. Moolu ye bo duniyaa daa wo daa, moo wo moo siŋo si futa noo jee. Ali ye beŋ jee, ali ye kawandoolu ke jee, doolu be tabuloo kosi la jee, moolu be doŋ na jee, moo doolu be jee minnu ye a loŋ ko i naata jee, wolu naata miŋ kamma, itolu niŋ Ala le ye a loŋ. Wo le mu Ala sookilaalu tiloo dinkiraa ɲiŋ to. Bari muŋ ne ye a tinna wolu ye siloo soto pour ka Ala sookoo ke jee? Ite ye beŋo miŋ kumandi, beŋo miŋ maŋ ke farloo ti i kaŋ, a maŋ ke sunnoo ti i kaŋ, a maŋ ke mustahabboo ti i kaŋ, bari a maŋ ke feŋ wo feŋ ti i kaŋ, niŋ a ye a tara ko tooɲaa, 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 ite be kiilaa le nooma, ite be suŋo le ke la, i ɲanta ka wo le ke, bari i maŋ wo ke de, i maŋ a je beŋo le kumandi, wo beŋo moolu naata jee ka Ala sookoo ke jee. Wo Ala sookoo kiitee be ɲaadii sariyaŋo kono, i ye wo loŋ ne baŋ? Niŋ i maŋ diinoo karaŋ, i te wo loŋ na. Niŋ i ye sariyaŋo karaŋ, i be a tara la sariyaŋo be a fo la i ye ko wo alihaaloo maŋ beteyaa de. I ye miiroo miŋ naati tentinteŋ, i ye feŋ ne naati diinoo kono miŋ ye a loŋ ko i ye diinoo barama le. Niŋ moolu ka Ala sookoo ke jee, wo Ala sookoo miŋ i ka a ke jee, ite ye wolu ka wo kuu jawoo ke ɲaamiŋ ɲaama, ite le wo beŋo miŋ ye a kumandi, wo fanaŋ kiitee be sariyaŋo kono wo le ɲaama. Wo be safeeriŋ ne في جميع المذاهب الإسلامية. I ka a fo le ko zari'a. Moolu ye a karaŋ ne, ye a loŋ, lonnaalu ye a loŋ ne, minnu ye sariyaŋo fahaamu ye a loŋ ne. Muŋ ne haajoo ti moolu kumandi la, moolu ye naa wo ke jee? Aduŋ ite ye a loŋ ne ko moolu ka a ke, bari ite faŋ niŋ i ye a fo i ye, i ka a fo haa, nte maŋ moolu kumandoo kamma, haa, bari niŋ i ye a je ite ka a fo nte maŋ moolu kumandoo kamma, ite miŋ ka wo fo, ite maŋ diinoo le fahaamu. I maŋ moolu kumandoo kamma, bari ite la kumandiroo ye a sabu moolu ko ka kuwo tu jee. A maŋ ke farila ti, a maŋ ke hani mustahabboo faŋo ti i kaŋ faŋ. Ite le ye a miiroo naati wo to bo jee. Wo to jaŋ to i la kuwo kiitiyo faŋo, jee to sariyaŋo to jaŋ, i la gamoo ɲiŋ a kiitiyo faŋo jaŋ, a be haraamuyaa la le. Niŋ a ye a tara ko moolu ka kuu ke jee miŋ haraamuta, m be diyaamu kaŋ sariyaŋo la, a maŋ ke nte la kuma ti de. I ka a fo a ye ko zari'a. I ka taa sariyaŋo daa wo daa, i be a tara la jee. Jami mazhabul Maliki, al-Shafi'i, Abu Hanifa, Hanbali, i be a tara la jee le. A be safariŋ wo le ɲaama jee, i ka a fo a ye ko zari'a. Mazhabul Maliki, wolu le ka a fo a ye ko zari'a. Bari ite ye kuwo kuu le ke diinoo kono, miŋ ka tinna moolu ka Ala sookoo naati doroŋ. I la wo, ite, wo le mu feŋo ti Kiilaa ka a fo miŋ na ko sunnatun sayyi'a. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, kana lahu min al-wizri mithla wizri man amila biha. La yanqusu dhalika min wizrihi shay'a. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye kuu taa i ye a ke diinoo kono kuu jawoo le maa ti. Ɲiŋ ne mu sunnatun sayyi'a. Sunnatun sayyi'a faŋo jaatoo faŋo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i lafita pour ka wo loŋ, saayiŋ ɲiŋ m be miŋ kosi la le, misaaloo miŋ kosi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, Kiilaa ka a fo daamiŋ na ko sahaabiyoo ye ko, biriŋ a ye a ka sariyaŋo la kerekereŋo ɲiŋ taa pour ka a timmandi, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be sariya laayaariŋ, a be semberiŋ sariyaŋo kono, a bee be laariŋ sariyaŋo le maa ti, ka wo kerekereŋo ɲiŋ taa pour ka a timmandi, wo le mu ka moolu suusundi ka taa ka wo kerekereŋo ɲiŋ taa pour ka a timmandi, i ye a fahaamu moo miŋ ka wo ke daamiŋ to, Kiilaa ka a fo wo le ye ko sunnatun hasana. Bari moo miŋ fanaŋ ye kuu naati miŋ ye a loŋ ko a ka Ala sookoo le wuluu, a ka Ala sookoo le wuluu doroŋ, i be a je la ko wo mu sunnatun sayyi'a. Bari sokoni wo keta kuu le ti fanaŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ sariyaŋo, wo maŋ tara sariyaŋo kono, wo sistemoo miŋ ye a naati ko miŋ be ko gamoo be ɲaamiŋ ɲaama, wo maŋ tara sariyaŋo kono, bari miŋ be sariyaŋo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, Kiilaa la wuluuluŋo, niŋ i be wo joori la, i be teneŋ luŋo le suŋ na. Teneŋ luŋ suŋo, i be wo le ke la, wo le mu sariyaŋo ti. Bari saayiŋ wo to jaŋ to, a koyita ko gamoo ɲiŋ, n si a fo ko, wo le ye a tinna n ko gamoo ɲiŋ mu bidaŋo le ti. I ka a fahaamu le. Wo koolaa gamoo koteke, niŋ n muruta jee koteke, miŋ ye a tinna moolu ka gamoo ke diinoo kono. Wo to wo feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n na audio fula janfata, n na audio 14jaŋo m bi taa la jee le to. Muŋ ne faŋo mu sababoo ti fanaŋ koteke, gamoo la kuwo ka faasaa, ka faasaa, ka faasaa, ka faasaa, fo moolu ka a taa i ka a ke programoolu ti minnu ye a loŋ ko i be balandiŋ a kaŋ fereŋ, i be kumoo bee taa la, i be a muumee bee fo la pour ka a taa ka a ke sariyaŋo ti. Saayiŋ n na audio miŋ bi naa, m be diyaamu la wo le la jaŋ. Wo to jaŋ to m be miŋ fo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko gamoo mu bidaŋo le ti, a maŋ ke sariyaŋo ti. Kiilaa la jamaanoo la gamoo maŋ tara keeriŋ, Kiilaa maŋ gamoo loŋ, ŋaniyoo, miiroo miŋ ye gamoo naati, miiroo maa ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a tunkaŋ i ye a ke diinoo kono, ka a fo moolu ye ko niŋ i maabeeta jee, i la duwaalu be jaabi la, haaji jaaroolu bi jee, fisamantiyaalu bi jee alikiyaama luŋo, Kiilaa ka maabee jee le, aniŋ miiroo miŋ ye a loŋ ko be jee, a muumee bee mu faniyaa le ti, minnu ye a tunkaŋ i ye a dundi diinoo kono, i la wo tunkandiroo miŋ ye a loŋ ko i ye a dundi diinoo kono, wo tafundoo ɲiŋ to, i ka a fo a ye ko bid'atun i'tiqadiyya, kiliŋ. Fulanjaŋo, n ko i ye ko i ka ɲiŋ miŋ taa i ka a ke kiritankoto, i ka a fo ko i ka a ke ŋaniya kendoolu la, Ala batoo kono ka kuu taa ka a dundi jee ŋaniya kendoolu la, wo le faŋo bidaŋo ti, wo maŋ daa. Ko rahbaniya be ɲaamiŋ ɲaama, Kiilaa ka a fo ko la rahbaniyata fil islam. Wo a be wo le ɲaama. Sabanjaŋo wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko wo gamoo ɲiŋ ko i ye a je Kiilaa kanoo le kamma, niŋ i ye Kiilaa kanu, niŋ i ye Ala kanu, i ye Kiilaa kanu, Kiilaa ye miŋ nooma, i ka bula wo le nooma, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ be dendiŋ gamoo la, i maarii ye suŋo ke, i kana ɲiŋ kirimbaasoo ke. Naaninjaŋo wo le mu ɲiŋ ti kirimbaasoo ɲiŋ biriŋ i be a ke kaŋ, itolu ye feeti naaninjaŋo taa i ye a ke diinoo kono, i ye a lafaa. Luulunjaŋo niŋ i be a ke kaŋ Ala sookoo la ka kafu jee le, aduŋ wo kuwo kiitiyo sariya kono mu ɲiŋ ti ko a te daa la. Woto wo le ye a tinna saayiŋ ɲiŋ ne mu n na diyaamoo, ɲiŋ ne mu kumoo ti miŋ ye a loŋ ko a be sahayaariŋ. I sonta, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I maŋ soŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye a fahaamu, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I maŋ a fahaamu, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti miŋ ye a loŋ ko Ala ko ŋa a fo. Ka a taa ko ɲiŋ ne ko qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Woto saayiŋ ŋa taa audio 14jaŋo kono koteke.